tere tulemast AutoCAD failid tasuta tarkvarades e-kursusele. Minu nimi on Raido Puust ja minu eesmärk on siis väheke selgitada selle e-kursuse kaudu AutoCAD erinevaid failiformaate, aga täpsemalt siis ka tutvustada tasuta tarkvarasid, mille abil on võimalik siis AutoCAD faile avada, printida ja neid ka siis annoteerida või siis lihtsalt märkustega varustada. See e-kursus on jagatud viide põhisektsiooni. Kõigepealt siis esiteks on sissejuhatus, see on see, kus te siis praegu olete. Siit te leiate selle käesoleva video, sissejuhatava video. Siit te leiate ka käsitletavate tarkvarade põhilingid, mille juurde me kohe jõuame. Teine kolmas sektsioon on siis konkreetsete põhitarkvarade tutvustused, kus siis juba tarkvara avatakse ja vaadatakse selle võimalusi. Neljas osa on nüüd mõeldud rohkem edasi jõudnutele ja seal vaadatakse siis, kuidas eelnimetatud tasuta tarkvaradega saab töötada projektmeeskonnas, ehk siis tasuta ja tasuliste tarkvarade omavaheline koostöö. Ja viiendas osas vaadatakse siis EVF-failide veebipõhist jagamist, seda siis jällegi Autodeski tarkvara Freewheel põhjal, mis on samamoodi tasuta teenus. Selle e-kursuse idee on väga lihtne. E-kursuse ülesanne on lähemalt selgitada AutoCAD-i faili formaati, aga mitte ainult. Pearõhk on ikkagi AutoCAD-i failide avamisel läbi tasuta tarkvarade. Ja mitte kõik me ei pruugi omada AutoCAD-i tasulist versiooni või siis mõnda selle vertikaaltoodet, kuid me võime saada ühel hetkel e-kirja, võibolla saame selle korra aastas, võibolla tihemini. Ja see e-kiri sisaldab siis AutoCAD-i faili DVG formaadis. Mõistagi saatja ei teadnud, et meil sellist tarkvara olemas ei ole ja siis tekibki küsimus, et mis teha. Kas siis delegeerides ülesanne või alla laadida iseseisvalt tasuta tarkvara ja seejärel juba vaadata saadetud faili täies ilus, seda välja trükkida, seda võibolla annoteerida või märkustega varustada ja tagasi saata või siis mõõta sealt mingit strateegilist objektide vahemaad. Seda kõike tasuta tarkvaradega teha saame ja veel kord, et tarkvarad on olnud juba mõnda aega saadaval, aga tõenäoliselt kasutusvõimalusi ei teata väga täpselt.